Y en este momento, mientras tomas una respiración profunda, vas notando cómo tu mente se va aquietando y puedes permitirte ir aún más y más y más profundo con cada palabra que escuchas y cada respiración que tomas. Es como si descendieras suave, segura, tranquila, cómoda y naturalmente hacia un nivel más profundo y más de calma. Imagina que frente a ti hay una escalera cómoda, segura y natural. Y con cada número que cuente, tú bajas un peldaño más y con cada paso tu cuerpo se relaja más profundo, tu mente se libera y tu mente inconsciente se abre más y más. 10, baja un escalón y siente como todo se suelta aún más y más fácil. 9, como si una ola tibia de relajación envolviera todo tu cuerpo, fácil y naturalmente. 8, cada pensamiento se hace más lento, más suave, más distante. 7, tus párpados más pesados, tus músculos más flojos. 6, baja otro escalón y siente como algo dentro de ti te dice sí. 5, a la mitad de esta escalera, ya muy profundamente relajado. 4, cada célula, cada fibra suelta y se relaja. 3, tu mente inconsciente despierta y escucha con claridad. 2, ya casi no existe el tiempo, solo este momento de paz. 1, completamente adentro, completamente dentro, muy dentro de ti, se relaja más y más. Mientras respiras profundamente y tu cuerpo comienza a relajarse más y más, puedes imaginar cómo cada músculo de tu cuerpo, tu mandíbula y tus mejillas comienzan a soltarse, a relajarse, como si dejaran ir años de tensión acumulada, porque en lo más profundo de tu mente ya sabes que no necesitas apretar más. No necesitas defenderte, ni resistirte, ni cargar con tensiones mientras duermes. Ahora, tu mente inconsciente comienza a entender que puede descansar, que puede soltar y que puede confiar. Cada noche, al cerrar los ojos, te resulta natural relajar tu mandíbula, dejarla suelta, como si estuviese flotando sin esfuerzo. Sintiéndote bien acerca de ti mismo ahora, dejas libre los sentimientos de culpabilidad o agresión. Las cosas que te molestaban como lo hacían en el pasado, las cosas que antes te molestaban, te ponían nervioso, te herían tus sentimientos, te hacían pasar vergüenza o te hacían enojar,
ya no tienen ningún efecto profundo en ti. Ahora puedes verlos con más claridad por lo que son y no permitir que te molesten. En cualquier momento que aprietes o rechines tus dientes, te darás cuenta de lo que estás haciendo a un nivel consciente o inconsciente. Al ocurrir ese reconocimiento, tú automáticamente relajas todos los músculos de tu cuerpo, apretando o rechinando los dientes. Es un escape de agresión o nerviosismo. En vez de rechinar o apretar los dientes, ahora puedes tomar una respiración profunda y liberar la tensión fácil y completamente. Y va a ser un proceso fácil, cómodo, natural y automático. Y ahora toma una respiración profunda y observa qué tan relajado se pone cuando exhala. El rechinar o apretar tus dientes molesta a las personas que están a tu alrededor. Y en este momento tú eliges ya no molestar más a aquellos que te rodean. Y a partir de ahora, cada vez que se sienta esa tensión, simplemente va a emerger fácil, cómoda y naturalmente esta nueva forma de responder. Y en el momento exacto, antes que apretabas los dientes, ahora simplemente relajas aún más y más y más profundo. Esa respuesta antigua ya no tiene sentido. Ahora solo hay calma y relajación, solo hay paz, solo hay descanso. Desde hoy, cada vez que tu mente inconsciente detecte tensión en tu mandíbula, automáticamente enviará una señal suave de relajación y tu cuerpo responderá liberando esa energía de forma natural y automática mientras duermes, mientras descansas, mientras vives. Muy bien. Y ahora tu mente repite este proceso 100, 1000, 10,000, 100,000 y 1,000,000 de veces para que cada vez que se estimule simplemente emerja fácil, cómoda y naturalmente esta nueva respuesta. Justo en este momento vas a empezar a relajar y a regresar haciendo un conteo ascendente, y cada vez que vaya ascendiendo vas a ir regresando más consciente y presente al aquí y el ahora, sintiéndote muy bien. 1, tu cuerpo empieza a regresar poco a poco. 2, va regresando presente y consciente. 3, con seguridad, con confianza. 4, con tranquilidad de saber que ya se generó este cambio. 5, va regresando con fortaleza, con salud. 6, con buena comunicación. 7, consciente y presente al aquí y el ahora. 8, sintiendo tu cuerpo en perfecto estado. 9, va regresando. 10, puedes abrir tus ojos ahora.